Oké, eens kijken. Nou, deze. Oké, ik had even een klein technisch probleem, dus daarmee moest ik even herstarten. Ik hoop dat hij nu beter gaat. De game het nog even opstarten, want ja. No Borders game wilt werken. Oké, ik hoop dat hij nu beter opstaat, want zover ik weet. Hey, start op. Start op. Ja, play. Dacht ik op mijn stream dingen uit Duitsland verbonden zijn, want ik dacht, heb je geen punt via wat die stream, maar die was in één keer terug naar Nederland. Dus ja, ik weet niet wat het was. Maar direct op start, direct had ik al trop vreemd. Ik dacht van wow, dit gaan we niet doen. Even nachecken en ja. Oh, dat gaat ook niet gebeuren. Die detecteert mijn controller nadat ik dat juist Black Ops 2 nog eens geprobeerd heb. Want we gingen misschien met de klas Black Ops 2 nog eens doen. Maar ja, zo. En toen kreeg ik technical difficulties met... Wacht, het ding staat heel luid, mijn mic. Mijn theezetter. Ik dacht van, krijgen we nu. Maar basically wat ik me nog herinner van vorige week is dat de vis letterlijk is gekidnapt. Dat wij de village moeten gaan redden. Oh wow. Ja. Dus ja. Ik hoop dat mijn thee warm genoeg is om ervoor te gaan. Anders wordt het straks gewoon lekker sneak. Maar zo gaat dat ook. De game moet denk ik wel wat luider. Wow, niet zo luid. Zo luid. Zo. Oké. Dus ga ik de World of Warcraft heb gespeeld en dan naar The Witcher. Oké. Waar waren we? Is het fight? Nice. Main. 3 elves. Of elfen. Oh ja, die hadden we al gedaan, maar die wilden niet afpakken. Dus we moeten met deze gaan doen. Dan moeten we even naar de town. Oké. Ik heb ook op YouTube gekeken. Ik heb mijn dingen, die laatste stream van vorige week, zichtbaar gezet. En toen zag ik dat het al de 8e stream is waar we Witcher mee spelen. Dus dan zijn toch wel lekker bezig. Hi. Oh, ja. Praat. Alvin. Yes? You alright? No, I feel strange. I can hear what they're thinking. It's terrible, Geralt. Do you have the necklace? Yes, I wear it all the time. I don't want to hear them. Geralt, why are the elves doing this? Of their freedom for an ideal, have them up against the wall and they see no other way. The elves refuse to concentrate. They cannot win, but still they fight. They have lost their love. To leave beautiful rain. Ik denk het eerste, want ze zijn eigenlijk een beetje... They're fighting for their freedom, for an ideal. Humans have them up against the wall and they see no other way. I'll remember that, Geralt. Something bad is about to happen. I can feel it. I've got to talk to Taruviel. Stay here. Dit huis. Locked. Damn, I'm hungry. My regards, Mr. Witcher. Dandelion. Jij staat zo lekker in het hoekje. Geralt? I'll find you later. Is er een backdoor? No. Locked. Oké.
Ah ja, hier. I must speak to Veal. To Veal. Maar waar is To Veal? Ze wordt niet getrackt. Nee, die quest naar een locked door. Hostage. Alvin. Hostage. Backsmith. Maybe I should meet him. Entrance. En hier gaat niet binnen. Hier Idleness niet. tires me. Kan ik door deze deur? Ook niet. Nou, dit wordt interessant dan we direct... wacht, we gaan het zo doen. Nee, oké, dat wil ik niet laten zien. En hier staat echt typical. Misschien moet ik gewoon naar... Alvin. Geralt, take me with you. I'll be good. Patience, Alvin. It's all right. Oké, waar is hij? That's the question. Chief's House. Blacksmith's House. Iedereen is denk ik wel... Oké, ik ga hem denk ik toch wel weer opzoeken. Dit is snel dat we dingen moeten gaan opzoeken, want ik weet echt niet waar die is. En het wordt niet echt op de map aangeduid. Dus dat is ook wel redelijk stom. Dus ja. Toruviel. Bij de Elven Quest. Het is een elf, dus in ieder geval de elf. Er staat niet bij. Moet die elf tussen de elfen dan staan? Dat kan ook. Want ik zie geen. Ah, hier, Toruviel. Geralt, why have you come? I've come to prevent a massacre. There will be no massacre if they let us depart. You could have left the children alone. In faith I could not. White Rayla stands on that shore. Several peasant corpses made no impression on her. The children halted her advance. White wants you to lay down your arms. She garnished you a fair. At least let Elfen go. White Rayla wants you to lay down your arms. She guarantees you a fair trial. You take me for a fool, Witcher. White Rayla exacts only one punishment, death. The unit from Vizima spoke of you. Why should I trust you? Release the peasants, then you can kill each other as you please. I shall release no one. Try any of your tricks and these Dwan will die. And tell that singer to cease lurking behind the house before someone puts an arrow in his arse. Oké, dat werkt er niet. Dandelion wordt hier om het Why hoekje. stay and rot here? Geralt? Things have gone. Dandelion, things have gone from bad to worse. Scoia'tael on one side, the Order on the other, and us in the middle with Alvin. One should never negotiate with terrorists. Negotiation leads to concessions. Concessions are a victory for terror. Folks become fearful, uncertain. I chose the lesser evil. The bank's new owners were grateful for the Order's intervention. They agreed to support the crusade against non-humans. We won't need to wait long to see the results.
Geralt, what now? Leaving's not an option. You'd make enemies of both the Order and the non-humans. I'm not worried about that. I'd rather save Alvin, but if I go, there could be a massacre, and I have friends to think about. Witcher, this feels like a pivotal moment. What you do will have consequences. So do we grab Alvin and leave them to it? Nee, ik wil een ijs halen. No, I intend to help the knights. Don't get involved, Geralt. Nothing good ever comes of it. I've decided. Care to help? Sure. I want to get Alvin out of here. I can't allow him to be harmed in any way. The little one has come to love you as a son loves a father. We do not kill children. Take him with you. Lekker stealthy. It's a trap! They're attacking! Alvin, no! En daar gaat Alvin. Maar ik heb een Silver Sword nodig, hè. Want het zijn niet echt humans. Nee, wat knock him out. And leave this place. Grab Dandelion and leave this place. Okay, waar is Dandelion? I wouldn't mind an ale. Okay, Dandelion is daar. Let's grab Dandelion and go away.
Ik had meer iets van, we kunnen beter de Knights te vriend houden. Fuck de elfen. Nee. Witcher? What happened? Fucking fanatics, not an ounce of professionalism. They stripped me of my command, and when I refused to attack, my adjutant pulled out a letter from Siegfried. Had it all along. Well, How did it go? I helped the knights, Rayla. The elves are dead. Teruviel escaped, and the villagers are in shock. You'd best leave. I don't intend to stay. Teruviel hasn't seen the last of me. Farewell. Maar waar is Dandelion? Dat is ook altijd. En daar is Dandelion. Maar ik heb ook zo'n beetje het gevoel, door elke keer gewoon een week ertussen te halen, heb ik zo minder feeling met de story. Aangezien het wel meer keuze is. Maar dan is het van, oh ja, wie had ik alweer geholpen? We doen wel gewoon wat. Ik denk dat ik gewoon met Dandelion moet praten en niet op de boot. Terug op de boot. Ja. Kom op, pak de boot. En de game is gecrashed. Yay! Hopelijk heeft hij een autosave gedaan. Onze lieve autosave. Maar de game is gecrashed. Joehoe. Geweldig. Oude games. Nu gaan we zeker oh nee hebben, omdat... His name was Geralt of Rivia. Eens kijken, hoe ver heeft hij? Heeft hij geautosaved eerst? Ja, hij heeft een autosave gedaan. 2 autosaves? Oké. Waarschijnlijk met de boottocht. Dus dan valt het nog mee. Nog eens proberen met de boot terug. Maar met een vertraging natuurlijk. Ik zeg ja, met de boot terug. Niet speelt hebben. Oké, nu kunnen ze aan. Oké, Dandelion. Kom hier. Geralt? This is bad. Really bad. What happened? Alvin opened a portal and disappeared. He could be anywhere. We need to get back to Vizima. Triss might have some ideas. Vizima it is, then. After you. Voilà, nu hebben we de juiste boot. Hij is al echt zo muziek te spelen.
We arrive in Vizima soon. Smell that? Yeah, Smoke. smoke. Something's burning. Heavy and stifling, like thatched roof huts. Damn it, Geralt, look! Oh, lekker. Wie heeft er barbecue-worstjes? God damn it, Geralt. I can't believe what I'm seeing. You should be used to the sight of fighting by now, Dandelion. We should never grow accustomed to violence and horror, especially the sensitive among us. Luckily, we mutants have no feelings. Is that what you mean? Shut up and tell me what you're doing. Berengar's letter contained some clues. To start with, we need to get into the city. That will be neither easy nor safe. I agree. But I won't give up now that I'm so close. Nose to the ground, forging on. You're like a bloodhound on a fresh trail. Old Vizima awaits. Probably the site of the heaviest fighting, then there's the plague. We need to get inside. Finally, I'll find out who's behind Salamandra. Geralt? You sure you want to come? You sure you want to come? I'd never desert you. I want to help. But matters may get intense. I hope you don't think I'm scared. Not at all. Kom op, heel die ding zo hier in de fake. Wat verwacht je? I knew you'd be back sooner or later. You missed a lot. Greetings, Ben ik Vincent. waar? Why are you here? I'm responsible for King Radovid's safety while he's in Temeria. We'd be deep in it if anything would have happened to him. Has Foltest returned? Yes. He's in old Vizima. Knowing whose orders we're following really boosted morale. I need to get into Old Vizima. I stand a chance of getting in alone, but not with... Do you follow? What's going on? Nothing. I have a job for you, Dandelion, regarding King Radovid. The Witcher's flapping tongue would be a liability. Why do I think you're up to something? It's true, I'm not suited to converse with kings. Done. Dandelion, wait for me at the King's Een camp. weerwolf aan de andere Geralt, hand is do what altijd you handig must. om aan je zijde te hebben. Hey, I'm just a poet! What are you doing here? Stretching my legs. That's... What's wrong? us! You alright, Zoltan? Haven't started taking Fistech, have you? Nah, I'm just allergic to bastards. Spare me. What's going on? What's going on? Kids are orphaned one day and killed the next. Your precious order is slaughtering women, children, civilians, Oké, dat had ik niet everyone. verwacht. The elven civilians have returned a few blows. Virtually all non-humans have taken up arms. Turns out they trapped healthy non-humans with sick humans in Old Vizima to finish us with the plague. Have proof? Yes! Allergy's still bothering me. Here's what Shani said. Zoltan, how can a witcher be so stupid? Those murdering knights could have spared the civilians. Yada, yada, yada. Go away, you're aggravating my allergy. Ik ben echt zo'n vijand van Sultan aan het maken. Ja, echt. Zijn die echt civilians aan het killen? Defend yourself, bum! Wacht. Dit zijn elfen. Waarom heb ik weer dat andere wapen vast? Hoeveel zijn? Oh my god. Dit gaat helemaal heen. What's this? Zo, dat deed lekker pijn. Gelukkig heb ik genoeg van die dingetjes.
even druk eraan was hoor, op dat moment. Dan waren er best wel veel. Wat zit hier? Honeycomb. Nee, dat You're no knight, but your sword's well. Oké, even kijken. Honeycomb ga ik eten, want dan heb ik sowieso een plaats vrij. En het geeft me held. Eternal fire, fill my heart. Nou kan ik niet op die deur klikken. Ik ga niet op die deur. Oké. Dus er moet iemand hier zijn. Looters. Once we've slain the non-humans, they're next. Oké, hier blijven er gewoon komen. Dus ik hoop dat ik hier ergens moet zijn. Vincent. Nee, die zijn allemaal niet van de orde. Jij ziet er interessant uit. Greetings, Geralt. Your Highness. Congratulations on the professor. Pompous twit tried to blackmail me once. Thanks for the good news. My pleasure. What brings you here? Some people I care about need help. I wish you luck. What's the situation in Vizima? Total chaos. But thanks to my agents, Foltest returned and is trying to restore order. I see. I'd like to be on my way, sire. Farewell. Oké, is gewoon de boer. Oké, ik ga niet door die deur. Dat is een big problem. The order aren't killing civilians. Something and deal with. Ja. Sweet friend, school. Ja. Wat staat er nu eigenlijk op de map aangeduid? Ik heb hier niks. Dragon the Quest. Gate to Old Vizima. Dan gaan we via die kant. Dat wordt knokken erdoor. Ik heb glow and cheese, dan gaan we het al eten. Nee, niet de cheese. Ja. Op een handige manier. Defend yourself, bum. Heb ik een swallow? Die gaan we bewaren. Goed. En save. I don't trust this. Ik heb geen autosave gedaan, dus. Tada. Ik kwam ook juist op die poort. Chapter 5. Gracious sire, this is madness. You should not expose yourself to such danger. Wait here and allow me to summon a stronger force. Nonsense, Velerad. This is my city, the capital of my kingdom. Damn it, I rule this land, and I refuse to creep around its corners. Gracious sire! Silence! You know you might as well wipe your ass with those intelligence reports. I want to see it with my own eyes. Non-humans attacking! Protect the king! For freedom! Kill the blood! Human!
It's the Grand Master. We're saved. Grand Master. Dat was wel geen magic. You return, sire. I trust you are not too late. Your kingdom is in need. You should know kings are never late, Jacques. Sire, flames engulf half the city, and the blood of your subjects fills the gutters. This is no time for word games. You must act. What do you propose? Allow me to command your army, and the freedom to do as I see fit. Never. Over my dead body. It was close this time. Next time, I might arrive too late to help. I've seen enough. Velerad, back to the castle. What is he doing here? He dropped in. He seems to have a talent for that. What shall I do with him? He'll come with us. I have a matter to discuss with him. Interesting. What's gonna happen? Witcher of Rivia. Sire, I am honored. As I'm sure you surmised, I have not summoned you here out of whim. A serious matter weighs upon us. A curse binds my daughter. I want you to remove it. I have gathered all who might offer aid. De Wet has been the princess's adjutant for the past half-year. Velerad has known Ada since her childhood. And Triss Merigold is here for her extensive knowledge of magic and female intuition. Consult them and think upon this matter. We shall speak about it again soon. As you wish, Your Highness. In the meantime, equally urgent issues demand our attention. I'm listening, sire. Witcher, imagine returning home from an excursion against a monster, a Kikimor for instance, only to discover your home a whorehouse. Your Highness. I'm not finished. Those you left in charge failed you. A traitor threatens to oust you from the home of your ancestors. Wouldn't you be angered? Would you not elect to shed more blood? Absolutely, sire. The non-humans must pay. With your backing, the Order... Unfortunately, the Knights have forgotten their place. They've developed a taste for power and want more. That is not something I can allow. You stood by while the Order's power increased. Perhaps you should negotiate with the Grand Master. And perhaps I should behead the Grand Master and his underlings. That would solve the problem. Sadly, it's not that simple. I'm certain you're right, sire. I must attend to some urgent matters. Speak with these excellent minds. Gain their insight. And don't forget my daughter, Witcher. I'm counting on you. I won't forget. My servant will summon you when I have more time. Geralt, I was worried about you. I worried too. I'm proud of you. Heard how you fought for Alvin. Horrible things are happening in Vizima. True, but the king has placed me under his, protection. Tell me, where's Alvin? Alvin vanished into thin air one day, despite the amulet I gave him. Vanished? That's awful. He might be anywhere in time and space. I'd hoped the amulet would block those abilities. I hope he'll be all right. Triss, I've been thinking about us. Oh, Geralt. Serieus ook nu kiezen of ik met haar verder wil of niet. Kijk, ik heb in het begin gezegd, we gaan gewoon met haar verder. Trish is the woman of the life of Geralt in this game. Dus we gaan voor Trish. Fuck Jennifer, we hebben die gewoon niet gezien, dus we go voor Trish. I love you. I want to be with you no matter what. Love is the sole thing of beauty in these rotten times. Geralt. I could change, take fewer risks. We'd find Alvin, live together. I'd build a house. A house? Nice dream. You could breed horses and sheep. I'd tend the garden, cook meals. We'd sell what we grew to buy copper pots, iron rakes. We'd age with dignity. Evenings you'd play bagpipes of your own making as a remedy for my gloom. I'm sorry. I didn't mean to... Geralt, say something.
I can't lose you. I'm here. Dat klinkt al These are beter. trying times. We just need to survive. We can dream again when the madness passes. Triss, I love you too, Geralt. To the end of time. Oké, let's go. En ontrust him, but we gaan om praten. Witcher? Count. No titles, please. Let us bury past misunderstandings in the name of a greater cause. So be it. Geralt? The king wants me to lift the curse that holds Ada. Not surprising. You succeeded once, though it nearly cost you your life. The Striga's appearance possibly spells the end for Foltest. Many say he offended the gods. Remember how she first became a Striga? I do, but I don't care much what people say. I'm interested in the present. Then simply get rid of the Striga. The chance of removing the curse is minimal. I've heard a rumor of an additional reward for killing the Striga. Would the rumor mention how much? 5,000 orens. Nice number. Any idea who's spreading this rumor? No. However, there are other things to consider. If you do solve the Striga problem, the king might take his savior's advice. Have anything specific in mind? A fresh yet unsigned decree on the king's desk disbands the order. If you ask the king to reconsider, well, your friend Siegfried would be grateful. Dat was gewoon als... Ja, dat weet ik. Want de zuster was vermoord en zij was een stringer geworden. Dat weet ik. Maar we gaan haar nog eens redden, denk ik. Ook al is zij een rat? Ja, zowat. Greetings, Geralt. Greetings, Velerad. I saw you speaking with the king. I gather it was unpleasant. It could be worse. Geralt. The king told me about Ada. Dreadful. You warned us it might return. Can you break the spell a second time? We will see. You seem to... We'll see. You seem to remember last time well. Certainly. You stayed from dusk till dawn in the old manor house where the Striga had her sarcophagus. Kept half the city awake with the noise you made. We went to the manor at dawn and saw the two of you lying on the floor by the sarcophagus in a pool of blood. You were barely breathing, but the princess was cured. With the traitor Ostrid dead, the king was overjoyed. Hoe was Ostrid? Oh ja, dat was degene die wat verliefd was op de moeder ervan en heeft vervloekt. Many victims this time round? I don't know. These days, the corpses lie thicker than flies on a pile of manure. Know where the Striga sleeps in daytime? No, but she's been seen in Old Vizima. She may hunt there. Removing the princess's curse will be risky. True, but the king has ways of encouraging you to do it. We'll see. Do what you will, but remember, Foltest loves his daughter very much. I know. Geralt. Aren't you a bit afraid, Velerad? The king looked irate. At me? I'd watch what I say if I were you. I've served Temeria all my life. If they condemn me, I'll hold my head high as I walk to the gallows. Farewell. Okay. The pride is er. The Striga sleeps in daytime, but the prince has been seen in Old Vizima. Dus basically... naar Old Vizima? Nee, ik wist echt nog altijd hier. Don't tangle with us! Oké. Heb jij nog... Ja, het zijn hier niet veel mensen. Heb jij nog wat te zeggen erover? Nee, alleen de Bear of the King. Trish, jij was ook ingehuurd om... Geralt.
Okay, but Ada, What do you think about the situation with Ada? She's a Striga, Geralt. We both know that curses don't cast themselves. Any theories? Years ago, when you first removed the curse, you ordered the princess to wear a necklace with an inclusion. Juniper, broom, and hazel branches were to be burned in her chambers. Don't tell me. Someone replaced the necklace and added crap to the fire. Yes, someone close to her who knew the secret. Velerad might know something. So you think I should aid the king? Definitely. In a sense, I'm a political prisoner. I could teleport away, but that would be highly inappropriate, and I still have a few matters to settle here. What might those be? I wouldn't dream of boring you with them. I know you're busy slaying non-humans. It's not like that. Oh, excuse me. Quelling a rebellion, is that what they call it? Eliminating terrorists? I see no difference. I've got to go. Zij ziet er heel gelukkig uit. It's the whisper, the threat. Yes? Our merciful master will see you now, sir. Go upstairs to his chambers. I'll go immediately. Die ogen, echt waar. The king won't be pleased. Ik hoop dat het deze weg is. Klein groepje. King Foltest. Witcher. Your Highness. No need for titles. Speak freely. You've had time to think. What's the prognosis on removing the curse from my daughter? It's possible. Could the curse have returned by itself? No. Unlikely. Someone must have cast it again. Should you succeed, would Ada's mind be that of a child? I don't believe so. She'd likely recall all that occurred before her transformation. You don't believe so? You're not making this any easier, Geralt. Do what you can to remove the curse. Failing that, you may slay her without fear of retribution from me. When I last gave you my trust, you did not disappoint me. Thank you, sire. Don't thank me yet. Should you learn who cast the curse, tell me and only me. If you succeed, I'll grant your every wish, within reason, of course. If you must slay her, do it quickly, cleanly. If you fail, and my daughter suffers, those dear to you will suffer too. I understand, sire. Good. Sire, another disease consumes your kingdom. What would that be, Witcher? I've been investigating an organization known as Salamandra. My daughter dealt with them, stupid girl. I regret I ever departed. To your credit, Velerad said you thinned their ranks considerably. I trust you shall finish the matter. Exactly my aim. One last matter, Witcher. Forgive me, but I had you followed. I received a report about your personal life. Your Highness? You must know that I hardly did this out of lewd curiosity. My spies report that you are romancing Marigold. I need to know if there is anything more to it. Wacht, wie was Marigold alweer? Ah, Trish Marigold, oké. De eerste gewoon, hè. Want we zijn close, Triss maar and het I, is niet van jouw we're business. close. That's no one's business but ours. No need to be rude, Witcher. I too loved Ada's mother. They forbade me from marrying her. But I hope you fare better. Het was je At zus. least as a mutant, you need not worry about pregnancy. If you desire to go to Vizima, talk to my chamberlain. I shall be away from the castle for some time. See Velerad about any other needs. So I shall. Farewell, sire. Oké. Yes? Acting against procedures. Huh? Yes? Hier, Chamberlain. Yes? I'd like to return to Vizima. Are you ready, sir? I am.
Okay, aanraden, salamander killen. This is getting interesting. Moesjes wereld. Oké, dat is een interessante hint. Cancel track. Ja, track verwees mij ook nog naar iets. Nee. Sweet Frenchmas. Oké, dus dat wordt leuk. Let's do this. Oh. Greetings, Witcher. I knew we would meet again sooner or later. Greetings, Rayla. Get your unit back? Yes. My reward for that elven slut. I told you I'd hunt her down. Teruviel? That's the one. Yavin''s bitch. I handed her over to the boys, then we hung her. I've never seen anyone fight so fiercely. Okay, ze is wel goed. Decision time. A turning point. Stand aside or fight non-humans. I chose to fight. Neutrality gone. The skirmish at Murky Waters was the first of several victories for the Order. The uprising nears its end. I just hope the victory is not too costly. Het is jammer dat ik nu ook met de dwarves en zo allemaal ruzie heb. They say Yavin''s gone wild. Chaos reigns in the elven ranks. I see that. They're attacking without rhyme or reason. Try to keep up. We'll head to the field hospital in the center of Olvazima. I've already killed 20 Scoia'tael. I wager you can't beat that. Any purpose to this excursion, apart from killing? Siegfried waits with important orders for me. Ready? Hebben. Oh, ik ga eerst een andere doen. Dus cancel. Ah, oké, ik kon die gewoon niet tracken. Track quest. Oké, dan gaan we gewoon naar daar. Want, ik snap dat ze... Dit is een old wow. Die old wow. Zoals verteld, of ja. Oké.
is het niet. Jij wilt het bijl al hebben. Kom op. Dit is een beetje ridiculous. Maar een heel klein beetje. Screw co-op existence. Ja, ja. Oh, ja, safe. Are you here to die? Oké, tijd voor een swallow. Waarom is het gevoel dat die wachters niks doen? Oké, hier kan ik wel even mijn held bij krijgen, alsjeblieft. En soms is de kans op killen. Ik heb er al een paar gekilld. Maar ik word bloed. Ja, ah, hier heb ik de scroll. Wat zijn die scrolltufs? Oké. Oké. Wel. Shove off. Hoeveel scrolltufs heb ik nodig? That is 20. Oké. Oh. Zo. 20 van die dingen. Ja, je is maar een jongen te bouwen. Dan ga ik niks aanpakken. Hospital door. Wat is het dan? Auw, hospital. Echt niet oppakken. Oké, dit is waarom doet hij niks? Isn't it nice? Waarom blokt hij?
I'll scratch your eyes out. Are you here to die? Yes, remains. I can take the remains. En ik kan nog wat remains pakken. Of niet? Alsjeblieft, er remains. Understood? Nee. Dubbel. Oké, ik denk gewoon hier moet ik gaan rondkijken, want kijken wat de trigger misschien is. Want trigger! Nee, iets anders. Interessant dat dat zo apart is. Oké. Your ass is meat! Don't cheat. The wounded don't count, just the dead. Ik ben gewoon op zoek naar Striga. Hier is een toren. Hier is een archer. Toren kunnen zeker niet in. No. Hoeveel die stom dingen heb ik nu al? Scope of 10, 12? 12 nee, 20 nodig. Dus die diamond dus upgrade for weapon, increase damage inflicted. Wacht, eerst. Welke is voor de dingen? Use to fight humans in effect monsters, dus ze moeten dat anders werken. Puur houden van die dingen.
zijn, dus ik moet nog even direct doen. Oh, direct erbij. A step closer, bastard. Zo, ik heb er 20. Waar is die? Die kan duidelijk weer op wacht bij ons is en dan moet het wel lukken, denk ik, hè? Ah, Siegfried in hospital. Okay. You couldn't have killed more long-ears than I. You forgot the ones I killed on the dike. We'll consider it a tie then, and finish this contest later. Why are you looking at me that way? I was thinking about a certain legend. Ever heard of Raven's armor? Yeah. Where would I find an armorer capable of making Witcher's armor? The Order's armorer is excellent. He has a shop somewhere here in Old Vizima. All right, I'll find him. Shani's an angel. I swear on the eternal fire her hands work miracles. No doubt. Are you badly hurt? Merely a scratch. Shani confirmed I'd be back on my feet in no time. Looks like your wound was caused by a... giant cleaver. Swung by a berserk butcher dwarf. He cut down 3 brothers, but I got him. Siegfried, every child knows to stay away from berserk dwarves. You were lucky. Welcome. You've set up a hospital. Clever. Do you have a minute? I have my hands full. Besides, I'm apparently not worthy of your trust. What are you talking about? Alvin. You made it perfectly clear who's worthy of a Witcher's trust and who's not, who you'd sleep with on occasion, and who you'd entrust with a child. But... Enough. The wounded need my help. Master, are you a Witcher? I am. What is it? Master Geralt, the she-beast is murdering people. What happened? The Striga appeared by the tower. I was sent to get a Witcher. Already 5 soldiers have breathed their last. Help us. Which tower? The tallest in the district. The one the Scoia'tael set ablaze. Kom op. Kiplekje. Waar is die Striga? Hier zijn die corpses, ik zag. En daar komt is hi. Het was ook een leuke Striga. To the last drop of blood! Staan op goed. Dat is een mutant. Serving a crown. Finally, that monster is dead. Why are you here? I heard soldiers were fighting a Striga, so I came to see Vizima's famous Striga princess. Though not a Striga, still interesting. Don't get too excited, Kalkstein.
I'll pay these good soldiers to take these remains to my laboratory, and later I'll... Hold it. If not a Striga, what is it? A combination of alchemy, genetics, biology, and black magic. A mutant, like you. I can't wait to have a closer look. Like me? Similar. Magic and alchemy accelerates the mutation. The side effects are practically uncontrollable. It's hellishly quick and strong. To know more, I'd have to dissect it. I suspect I know who's behind this. Do you know where it came from? The soldier said it came from the swamp cemetery. Take this scroll. It details the formula for a powerful potion that will help if you choose to fight the Striga. Salamandra grows bolder. Accelerated mutation and experiments on humans is a dirty business. And all based on stolen witches' secrets. Which you guarded for years without succumbing to any of these temptations. Congratulations. All right, but what about this Striga? If the soldiers were wrong... I heard rumors of certain events in the swamp. What rumors? Be quick. They say a corpse was found at the old chapel there, torn open. The large intestine stretched to its full 1.5 meters. All 6.5 meters of the small intestine wrapped around... That's fine, thanks. Ja, maar Shiny is geen cadmium. Quest ding ik echt zo. Basically, ik moet gewoon naar de swamp. Oh, kom op. Dit is heel veel gedaan. Wow, ik ga gewoon aan de achterkant. En ik vecht ze hier en dan kan ik zo naar binnen. Oké. Serieus de achterkant gelokt. No further. Understood? Waar heb ik het minste van? Ik zo snel mogelijk slotje bij herkennen. What happened with the Striga? False alarm. Some mutant was attacking the soldiers. Need help? No more than anyone else. Let me decide. Shani. You seem to be in one piece. Not worried about Knights of the Order or elves showing up? They both think you're treating the enemy. For me, they aren't enemies, just wounded. In this hospital, we make no racial or political distinctions. I came to understand that at Brenna. Rusty treated Nilfgaardians and our own, even shielded a patient with his own body when elves showed up. If they come here, I hope I have the courage to protect my patients. I'm sure you will, though I'd rather you escaped. Nice to hear. Why are you telling me this? What's that sound? No idea. Elves. Dit is een hospital. Zoals ze zei, mutual crown. Wat is dat? Treating humans, I see. We wound them so they'll die. And you're treating them. How illogical and contrary to our interests. Out of my hospital! Murder each other to your heart's content in the street, but don't show your faces here. Shani, watch out! Kill the Dwan! I shall cut you.
Oh, dit is stom. Ik heb geen swallow of niks, hè. Wacht. Immediately los. Yes. Beter. Hij is sterk, dus dan gaan we uit. Misschien na deze aanval even save, want ik moet rustig. Some kind of curse. The wounded are safe. They wanted to slay the wounded. How can anyone fall so low? That's low. I've seen worse in town. Thank you. On behalf of all the patients. They shouldn't bother you anymore. See you later. Farewell. Kan ik looten? Een campfire zou ook wel handig zijn geweest. Kan ik die eten? Nee. Wat is dit hier? Note contained formula for a potion will make a heart of Striga. Kind silver en one bronze. Dat gaan we wel niet doen. We gaan haar niet killen. Nee, dat gaan we niet doen. We zijn goed. Killen. Dat niet. Oké, goed. Ook we niet, maar. Ik bedoel, zij is wel een strijd, maar. Ik dacht ik wel redden. Ja, jij bent zo half dood. Nog altijd die dingen? Nee. En kan ik ook een beetje wat droppen en ik wil ook de beer eten alsjeblieft. En dan moet ik hun killen buiten. Ben ik nog vergeten te saven. Come on, bastards! I'll cut your balls off! Wait! History repeats itself, but this time we'll cut off more than your hand. Try it, elven hag. I am White Rayla. I don't fear you elven sadists. I shall cut you, hairy ape! Oké, dat is dus het nadeel als... Oh, nu hoop ik echt dat hij geautosaved had. Nee. Ja, nee. Onvisie waar staat het dus. Als we buiten komen, hè. Wie as fuck dus. Come on, Wait. History. Okay, your eyes out. Okay. I need more food. Okay, we can do this. Oké, ik bedoel, ten eerste. Dit is gaan doen. Allee. Oh ja, die hebben ook archers. Oké. This is kinda irritating. Dubbel? Ability, ja. Oké. We gaan de ene weg. Dat is zo stom, ik heb geen potions aan. Is er echt nergens een campfire? Tower, Kalkstan, Laboratorium, Old Well, Field Hospital. Dat maakt het echt zoveel moeilijker. Ik genees ook echt damn traag. Gaat dat sneller? Echt niks wat mij kan genezen. Dat is echt bullshit, hè.
Oké. Oh, hier denk ik wel. Eet je voet. Dit moeten we nice, easy en slow doen. Zo. Omdat het food is. Denk het. Het is wel stom dat het ook zo traag gaat. Kom op. Ik ben volledig aan het eten. Unknown oil. Het gebeurt als ik die eet. En ik kan het niet eten eens. Restaurant, I can only be sold again to someone. Idioms. Nee, dat is iets anders. Dat is zoals de honing doet. Oké, we gaan er gewoon een stukje voor. Wat? Ik sta letterlijk in. Good luck. Wow, ik heb echt veel vlees. Oké, nu kan ik weer één neernokken. Zoals die wat daar rennen is, denk ik. Oké, ik kan er neernokken. En dat is een jong elf. Zo. I could have managed, but thanks. Don't mention it. Come. We'll speak where it's safer. Graag. En liefst eten met een kampvuur. En een hideout. Dat is ook zo stom als je zo'n kampvuur in een huis ziet. We must attack the barricade and hold it until reinforcements arrive. Retreat, and the Scoia'tael will control almost all of Old Vizima. In a moment, I must speak to Rayla. As a warrior, you're almost ideal. Almost? Yes, Probeer ze me nu te almost. versieren. There may be no man who can defeat you, but a female. You mean yourself? Possibly, but I meant in general. You're very old-fashioned. You'd never hit a woman, or at least you'd hesitate. I don't think so. Stop pretending, Geralt. We both know a conscience can be deadly. Hesitate and there'll be a blade in your gut before you know it. You're deluded. I'll prove it. We both know you'd never draw your sword against a woman. You're mad. I want to see corpses. Ik denk dat ik met haar moet vechten. Nee, oké, en niet. Oh, eindelijk! Meditatie. Ik kan dingen doen. Eindelijk. Oké, dus die had ik zo volledig vol. Die had ik ook zo volledig. Buitenring vol. Die had ook de buitenring. En die had ook de buitenring. En een binnenring kon nog niet. Oké.
Die had met brons alles vol, brons alles vol, brons alles vol en brons alles vol. Dit. Ik wil meer knockouts hebben. Maar dat is gold. Die hebben we ook. De rest kan me niet hier schelen. Hey Devin! Hoe is hij? En deze keer is het geen raid. Deze keer is het een Witcher weer. Eens kijken. Steel of zilver? We zijn tegen dingen bezig. Een beetje zilver. En brons. Brons. Die zit vol. Vol. Zo. Waar is de swallow? Not a good base. Wat heb ik nog? Kostingen, bleeding, specs, toxic, knockout effects. Waar is mijn wiel of het zwollen daar? Consider to have bits. Rayla is trapped at the barricade. We must help her. Let's move. We'll flank them. Flankt hem, serieus. Oké, ook graag niet daar. Is er een weg? Ja. Ja. I shall cut you, hairy ape! Ga niet waar. Meat. No further. Understood? You're funny. Area secured. We must break through the barricade. What then? We must get to the other flank. To Rayla. Nightbot is ook terug wakker. Stomme deken. Oh ja, ik heb ook Black Ops 2 nu gedownload. Dus die is terug op mijn systeem. No further. Understood? Je komt toch niet door? Moet ik dan zo omlopen zeker? Joepie. Oh, dit staat niet op de map. Shove off. Attack! Door looters area kan ook niet.
er een andere kant een weg? Misschien hierdoor? I wouldn't mind an ale. Nee. Hier mogen we ook niet langs. No further. Understood? Attack! Kan ik het vuur? No. Dit is dom. Misschien kan ik dat op die barrière aan de andere kant gebruiken. Ghouls are nearly upon the still warm corpses. Cannot wait to fight. Back to looting the dead for me. My balls itch. Bloedig. Temstone. Oké, dit is zeer vervelend. Sweet Revenge. En die is ook Tem aan die kant. Why game? Why? Attack! Die is aan deze kant. What's this? Iemand thuis? Hello. Oh, hi. Greetings, sir. Greetings. White Rayla claims you make the best suits of armor in town. Ah, White Rayla. May the eternal fire guide her fighting arm. You must be a friend. Do you know about the tale of the Raven's Armory? Oeh, als ik nu Do you know the tale of Raven's armor? Of course. Dan had ik nu niet Can you reforge it? maken. Not so fast. That's all nice. Its maker used vile magic. Besides, the Spalder, Rerebrace, and Gauntlet alone remain. But, if you bring me the components, I could. What will you need? The remaining parts of Raven's suit, plus the armor it inspired. That of Graf Kobus Reuter. The Graf fell at Brenna and was buried in the swamp cemetery. I'll bring you Kobus Reuter's suit of armor. What else? I can replace elven songs with prayers to the eternal fire, but you must bring me both the notes of an elven songmaster and the litany of the sacred flame. I can find the elven minstrel in the swamp cemetery. How about the litany? St. Gregory's bones rest in the old seat of the Supreme and Sacred Inquisition, long forgotten and locked shut. Perhaps the saint's legend will aid you. I'm listening. Heretics killed St. Gregory, an inquisitor, to avenge the kin purified with the eternal fire. Gregory awaited them in the temple, armed with his words of faith and an axe named Meat Cutter. The mob twice assaulted the saint, like a wailing wind, but he did not bow. When the saint spoke the litany, the eternal fire turned the vile heretics to ash. Gregory then sealed himself inside the temple and expired from his wounds. The legend contains the clue to opening the temple door. I will try various element-based spells. I'll try. Do I get to the swamp? To find notes. Was Pleasured Spiced currently is also a toy?
I'm going to decide. Oh, no. Not again. Such. Nee. Dat is gewoon een dingetje. Hoe noemt het dan weer? Een troll die design dingen wilt. Waarom zijn mijn dingen er niet? Mijn sneltoets voor Ben. En niet. Dat is niet leuk. Hebben ze die weggehaald? Kijk, dan gaan we gewoon lekker bannen. Kijk, veel plezier. Hier wordt geen reclame gemaakt voor design. Dus denk ik al een paar vluchten die ik zo in heb gehad. Die zo echt exact dezelfde zinnen doorstuurt. Dat is zo grappig. You must wait to the flank. Ze zegt dat we hier door kunnen. Oh, heeft hij een achterdeur? Dat zou zo wel makkelijker zijn als hij een achterdeur heeft. Nee, geen achterdeur. No further. Understood. Sidetrack. Attack! De rechterflank. Rechts die kant. Helpt vuur? No further. Understood? Nope. Die kant is ook zo dicht. We waren er juist hier en toen kreeg ik dat te crashen. No further. Understood? See my friends and consider what to do next. Some Highlands Nest Cemetery, yeah. Okay, de dijk. De dijk. Het zijn de dokken. Ik moet naar de zwam. Ze redt zich wel. Oh, hi. You move like a fly, molasses. Oh, vuur. Locked. Dus we kunnen ook niet die weg naar de swamps. Serieus. Oké. Ja, de parkgate, daar moet ik langs geraken. Barricade. Understood? En hoe ben je van plan om daar langs te gaan? Oké, Wiki. Waar is mijn Wiki? Die quest alweer. Ah, de questnamen. Ben, speak, nog wat komt achter. Daar ben ik niet veel mee.
Dus. Cleansed. Ah, er is blijkbaar ook een bug in de game. Dat is handig. Welke de quest begins. Blablabla. Dus ik moet langs de linkerkant gaan. Maar die weg komt niet af. Dus die zegt dat we wel langs die kant moeten. Door dit. Oh. En nu wil hij wel reageren. Dit gaat pijn doen. Fight! Stop them! Meat. In ieder geval hebben we wel barricading. For the order! For the flaming hose! Auw. Is er één in mijn rug bezig? Neer. Fucking good you're here. This place is going to hell. On my honor. That's no way for a lady to speak. Shut up, Tin Man. This is their last line of defense. Onward! After you, milady. Die! Ah, kan hem niet looten. Die wel. Loot. Nu ga ik wel doen wat ik al heel de tijd zeg. Saven. Dan Twisted met mijn lage dingen haalt. I'll scratch your eyes out. We pakken de potion wel. Is meat.
eyes out. One step will be your last. Ik denk dat Magen die ook moet gaan schrijven voor deze game. Dan dat zou het nog zijn. Nee. Say hello to death. Eternal fire. Done! The barricade is ours. Victory! Rayla, wait. Daar is iets aan het kleurtje. En even een boog. Oh. Ik wil even dit opzetten. And she is dead. Dit is gewoon een damn sniperactie. Neer. A fine warrior. May the eternal fire illuminate her soul. Amen. A great loss for the Order. I must inform the Grand Master. He was last seen near the Swamp Cemetery. I'm headed that way. We should go immediately. Eindelijk, we gaan naar de swamp. To the swamp. What now? I'll take care of the Striga. Her lair is somewhere around here. I don't know if I can help you with fierce fighting in that area. The Grand Master is to command the offensive personally. I may be summoned shortly. I'll manage. I'll escort you, at least part of the way through the swamps. Wat lief. Oh. Die dingen denk ik. Damn, serieus of wat? Oké, daar naartoe. Weg weer van die dingen kloppen. En een heel veel pijn. Flaming Rose! Hebben ze ook nog echt veel? Nee, dat zal heel handig zijn. Witcher, are you alright? You arrived just in time. I am Jacques de Aldersberg, Grand Master of the Order of the Flaming Rose. Geralt of Rivia, Witcher. I have heard much about you, and know of your deeds, from a very trustworthy source. Explain, please. Geralt of Rivia asking me for explanations.
He who so generously lavishes his wisdom upon others. Forgive me for not laughing. I just didn't get the joke. I don't intend to explain. Unlike you, I'm one to act. I want to laugh when I recall your pseudo-philosophical reflections. Witcher, only time can teach us. Only with perspective can one understand what is right. Who is human, who a monster, what is evil, and how to overcome it. I'm in no mood to guess, so why don't you just tell me what made you so bitter? Otherwise we should part. Forgive me, I can get irritable. Know they sometimes tell me of your deeds, and though I don't approve of them all, I'm always genuinely interested to hear them. And how did I earn the interest of the Grand Master of the Order of the Flaming Rose? I like to know what goes on in Temeria. It helps me appear in the right place at the right time. Mm-hmm. Incidentally, thanks for your help. Though you're not human, every knight's duty is to aid those in need. An element of our vocation. Sounds lovely. Do you know anything about the Order? The Order is an idea. From its foundations to its pinnacle. Our mission. Our vision. Our objective is a new world. A new order that will come after the White Frost. A world in which all will get what they merit, not by birth or through connections. A world where the strong help the weak, and crime is duly punished. A world of clear principles and ideals. You must know, anyone can join, be they peasant, merchant, even witcher. Knights collect no payment, and are promoted for great deeds. That's an ideal worth fighting for. I shall remember those words. Siegfried, fall in. We need your strength and tactical wit. Yes, sir. Don't let me keep you, but I don't like to owe favors. You've paid your debt. I don't understand. You owe me nothing. Our rest is over. Fall in. Okay. Farewell. Handig. Oh, er nog iets gebeuren. I'm going to Vizima with the Grand Master. I'll come and help as soon as I can. See ya. Oh ja. Lekkere remains liggen hier ook van die beesten lekker ontploffen. Ja, nog wat. Zo, lekker. Een bloemetje mee te pakken. Altijd leuk. Altijd leuk. Hoe is het ding dat ik zo kunnen lopen? Er ligt hier een boom in de weg. Zo, beter. Hoe de hel? Die mappen zijn zo. Ah. Jij weer. Here's a cemetery. I should look for the Serenade Old Chapel in the Swamp Cemetery. Okay. Handig. De brugjes zijn een beetje kapot. Dat is niet handig. Nou, staat van alles. Ik weet niet hoor. Ik heb het gevoel dat dat niet slim is om hier te kamperen als hier een strega loopt. Sir, have you seen my son? He has straw-colored hair, freckles on his nose, a child, 12 winters to him. Sorry, I haven't. I've been burning fires here to lead him through the mists. Oh, my dear son. I hope you find him.
I seek the Striga that has its lair somewhere around here. Sir, you see that old church on the hill? The Striga lives in the crypt. She awakes at night and roams about in search of blood. She leaves you alone? Once she came for me. I didn't run, for I light this fire to guide my son through the night. The monster hesitated, then ran on. Since then, she's avoided me. Interesting. But I saw her catch a man once. Horrifying. Tell me. Wolf. Misschien jaagt ze op een paar Elves set my neighbor's home ablaze and cut them to bits. targets. I've decided to flee the city. They tried to draft me into the army. Luckily, King Foltest has returned. He'll put those non-humans back on their leashes. Rightly so. Know what I'll tell you? Oh, poor doggy. Aww. Die is aan. En die basically ook. What is not happening? Pain. Slow movement attack speed reduced. Ja, gewoon lekker pain. Maar ik weet nog niet hoe ik hem neerkrijg. Greetings, Geralt. Foltest asked me to check on your progress. Trust is fundamental. True, but this particular monster is his daughter. Why are you here? Foltest well knows someone meddled with the curse. He cannot believe Ada turned into a beast by herself. The crypt may hide evidence. Foltest asks that you search the sarcophagus where the princess sleeps. Surrender any evidence you find. I'll fulfill the king's order. Now show me to the princess. Follow me. Gaan we echt nu al in kant heb ik zoiets I can't meditate with the fire out. Seems I have to light it first. Zo. Eén. Ik had nog van die kleine dingetjes om uit te delen. Sowieso de Silver Sword. Oké, we gaan die op vast zetten. En nog cons. Maar ik heb die potion nodig. Ik heb die swallow nodig. Ik heb potion bases nodig. Wat is mijn algemene wat het stage 1? Dat wil ik weten. Ik ben wel blij dat ik een vuur heb. Zonder vuur is het niks. Oké, is er van jullie een merchant of zo? Farewell. Something is rotten in the state of Temeria. Going to Redania, where they tend the non-humans. Let's go. It's gonna kill me. What the hell? Moet ik mijn cat dingen gebruiken? Ja. Cat.
wel eens verteld dat ik dingen haat. Crypt. Notes verdienen. Ah, dat is voor de armory. En een fireplace. Een corpse. Ik weet wat dat is. Ja, een meteorite. Ja, een meteorite helpen, maar die niks. Het is gelukkig nog door de dag, dus die komt nu niet uit. Dus heb ik nog een kans om hier te kijken wat die allemaal is. Nog een fireplace. Nog een sarcophagus. A lot of sarcophags. Iemand die zijn kop heeft gehaald met sarcophag. Quest item. Hier, the man responsible for beer. Photos here, hope to put Burman Helkers, blah blah blah. World alone for the migrant, someone made notes of his. Who she is 22. Interesting. Location. Location. Mayfair's Stone. Huh? Had die steen dan toch nodig wat hij had? Kistje. Last Wish. Nee, hier. Of Chance, also known as this book adds to your journey. Weapon upgrade, altijd handig. Stone. Ja, base coating. Ben niet vriendelijk. Hebben we dan heel de grot gehad? Die soort van. Dus basically moet ik hier overnachten. Hou ik van. Dan moet hier een steen zijn. Ah, hier is een steen. Hier heb ik langs gekeken. Moet ik dat bij nacht zeker doen, hè? Kom op. Klik. Open. Dank je. Still need a piece of Raiden's armor. Sweet bench. You must go and dusk a face. Swamp is by. Just a solid and see klein swing. Equipment needs truth. I must go after dusk and face her. So I lift in the ghost to hold. To do that, I must remain near her, Sakura, till daybreak. Somehow survive the night. Ooh. Dit is echt zo'n plaats om op te... Oké, ik heb... Waar is haar sarcofaag eigenlijk? In de buurt. Dit gaat een fucking enge nacht worden. Ik heb een fucking jumpscare in dit gedeelte. Dusk, hè? After dusk. Oké, game is opgeslagen. We're probably gonna die. I hate I'm gonna do this. First, till dusk. After dusk. Dit gaat bijna niet eens zijn. Oh, mijn cat is uitgewerkt. No. Drink. Okay. We are probably gonna die. I have a really bad idea about this. Really bad idea. So where the hell is she? Is she here?
uitgang. Zie je hier? Kaarsjes zijn gebrand. Daar is ze. Oh my god, we are gonna die. Oh, ik sta nog. Basically try to survive with no healing. Waarom blijft ze daar? Ik moet dan natuurlijk van de sarcofaag wegleden. Tuurlijk. Maar nou waar. Oké, misschien tijd voor wat vlees. Apparently not here. Misschien iets met de steen. Oké. Blijf niet. Moet ik haar killen of moet ik go to grip? Ja, face. En dan komt de painting. Please. Oh, niet. Wacht, moet nu in haar sarcofaag kruipen. Nee, dat werkt niet, want het ding was kapot. Ja, het ding is kapot. Auw. Waarom heb ik een mensenzwaard vast? Dat als eerst. Waarom heeft de game mij het mensenzwaard vastgegeven? Nee, dit werkt niet. Hier moet ik sterk staan. I'm dead. Oké, dat moet het zijn dat ik het zie, want ze gaat niks van leven af. Hebben van een healing potion is ook best irritant. Auw, oké, nu ben ik sowieso niet te safe. Ben ik in de fout. Is er echt niks wat ik kan doen? Wacht, en sorry, ja, zit er niet tussen. Ah, daar. When I learn of between the king and his sister, I put the curse on the king.
However, proceed to die and may a new curse enter from Ada back. Wacht, whoever proposed the diary may have... Ja, dat hadden we al door. But I'm seriously dead. Oh, mijn healing potion is ook weer uitgewerkt. Ja, healing voedsel. Oké, dus we hebben het wel geprobeerd, maar ik wil nu wel weten wat ik het beste kan doen tegen de Striga natuurlijk. Is er iets wat ik kan doen om mijn haar terug te veranderen? Ik ben natuurlijk zo iemand van, oh ja, ik wil weten hoe dat werkt. Wat moet ik doen om langs die Striga te komen? Striga strip. Zo, ik laat het ding niet zien. Wat ik het beste kan doen. Lift the curse. Oh, blijkbaar bij de candles. Serieus? Serieus? Is dat al wat ik moet doen? Oké, I want to test this. I want to test this. Oké, dit is wel een cat heel goed gebruiken. Dit wil ik testen. Dus ik moet mijn... Deze? Nee. Ja. Die gebruik ik om te manoeuvreren langs het systeem en een andere op te gaan. Ik zweer, als dat het antwoord is, hè, dat is het domste antwoord ever. Oké, there she go. Oh, didn't I sleep? I did sleep. I can't meditate with the fire out. Seems I have to light it first. I can't meditate with the fire out. Seems I have to light it first. Waarom wil dit nu niet doen? Dus dat zijn die kaarsen waar hij over heeft. Ja, there ik ook. Okay. Misschien even zo. She needs to be here. Waarom werkt mijn cat niet? Oké, mijn cat werkt wel.
nu wel ver genoeg lopen? Is het gebukt? Het is gebukt. Omdat ik te vroeg daar stond. Ik ga nu echt gaan zoeken. Is Trigger, waar ben je? Misschien moet ik gewoon gaan zitten en terug recht staan. 0 uur meditatie. Misschien dat dit werkt. Ik heb een theorie om uit te proberen. Kom hier. Oké, dan gaan we gewoon opnieuw laten lopen. Oké. Till down. After down. Ik ga 2 uur praten. Dan moet die trigger toch wel weer uitzitten, hè? Kom op. Laten we nu nog eens proberen. En hopelijk deze keer met gaan. Fire burns. Get in the room and there this trigger. Dan weet ik point of the thing. Waarom werkt het niet? Oké, dit werkt dus niet. Oké. Nu gebeurt er wat. Die had ik echt wel eens vergeten. Oh, ik moet het eten.
van de blind spot is wel een dikke leugen. Ik ga gewoon proberen het vlees te eten. Nu. Oh, toch niet zo. Maar ik kan het wel zetten. Ja, zij. The sun is rising. Just a few moments more. The scroll spell will be broken. Eén kaars. Ik moet gewoon de nacht overleven met dat beest. Waarom niet? Hoe je klopt. Laatste kaars. And she's back to normal. Where am I? Ada, you all right? What happened? It's over. You're well again. Geralt. Don't worry, you're safe. I'll take you home. Oh, my hands. They're covered in blood. I killed, murdered so many people. Oh. It wasn't your fault. Don't think about that. It's behind you. I remember, through a fog. It was important. I concealed something in the sarcophagus. You must see it. All right, I will. Hold me, Geralt. I feel so cold. It's this crypt. We should go. You'll feel better outside. I don't see anything in the sarcophagus. No. You should see, and I didn't see anything. I'm cold. Oké, laten we hier weggaan dan. Exit crypt. What did I do to... And... Shutting me in that crypt. Nice gesture, Velerad. Sorry, Witcher. King's orders. The princess is freed. Ada, Velerad will take you home. Witcher, second time I underestimated you.
Third time's a charm. Foltest gave me something for you in the event that you survived. This is the Devil, a Zerrikanian scimitar. The legends say it was tempered in dragon's blood. Someone induced the princess's transformation into a Striga. I have proof. Where? The king wanted to be the first to know. Fine. Is that all? The king said if you want to cure the disease, you must go to the old manor. He said you would understand. I do. Farewell. Farewell, Witcher. Fall back! Immediately! Geralt. Do you feel all right? Yes, better. I need to ask you about Salamandra. Oh, Geralt. That terrible professor. It's his fault. He tricked me, promised me power and glory. I haven't seen any salamanders since he was killed. The professor couldn't have created those mutants. Did he ever mention a mage? He came here once with this repulsive man, Abdul or something. The professor called him a powerful sorcerer. That's all I know. Know where I might find him? Unfortunately not. Okay. Did I got een reward? Ah ja, ik heb een nice reward gekregen. Een nieuw zwaardje. Handig. Handig. Goodbye. Oké. Quest. Tell the king that they discovered my name. Oké. Die kan ik niet tracken, maar die wel. Let's go. Is de brug nog? Nope. Why would I think? Nope. Dat zou niet gaan. Bloedzuigers. Oh, nee. Wauwnes. Oh, keerspel. Nice spotje. Wat? Oh, oké, dus ik moet eerst killen wat achter mij aan zit. Is Jan nog vervolgd? Ja. Oh, nu? Ja. State your business, Witcher. Let me pass, Duet. You look terrible, like you haven't slept all night. I'm tired, Count. May I pass? Ja, echt we hebben ik wilde nog met een Striga I spent gezeten. the night with a Striga, so my patience runs thin. With a Striga? To what end? Did you kill her? She's no longer a problem. I found evidence of a traitor in the princess's entourage. Any idea who? Not yet, but it's only a matter of time. I discovered a useful diary. Triss Merigold also knows some helpful spells. You should give me Ostrit's diary. The Grandmaster commands magic better than that witch Merigold. I never mentioned whose diary. But... to hell with it. Witcher, join me. Align yourself with the masters of a new order. With me, Roderick Duet, the future Viceroy of Temeria. Who are you working for, Duet? I thought you had it figured out.
I'm working with Salamandra, for now. Think you can outsmart them? They're but a means to an end. Join me. You're pathetic. Do I not fit your vision of a noble knight of the Order? I weep to hear it, Witcher. You're a boil on this city's ass, and boils are lanced with a blade. Oh, wacht, nu moet human sword hebben. Human sword, human sword, human sword. Ja, human sword. To group. Daar hebben we dus echt geen zin in. Oh, jullie ook nog. Oké, hoe ga ik daar boven? Greetings, Geralt. Have you met Rayla? A singular transformation gave her the gift of life. Geralt! A singular transformation. The gift of life? You call that enslaved bag of blood and muscles alive? Better than alive, perfect. You'll learn that soon enough. Oh, I was actually This was your experiment? You're pathetic. Rayla, darling. You won't permit this mongrel to insult your master. Geralt! I'll feed you your Waarom ga ik niet mijn spels doen op haar? Oh, omdat ik natuurlijk op het verkeerde spel sta. Yeah, I'm dying. I'm dying. Choke on this. Ja, nee. Oké, ik heb dat niet verwacht eigenlijk. Hallo. Ik had moeten saven. Ik had echt waar moeten saven. God damn it. Ik had dat niet verwacht. Zullen we het daarbij houden? Oh, moet ik echt weer de wet aanpakken? Kan ik dat skippen? I'm tired. Who think you're Flaming Rose! Okay. First human sword. Second group. Third. Second.
third bug out your spells. On my honor, one more step and things will get serious. Puur omdat dat niet gebeurd was. What a good idea. Ik heb echt waar iemand nodig die met high-based. Dat is wel stom. De healing potion kun je pas maken als je high-based dingetjes hebt. Dus dat is zo. Echt zo dan? State your bit. Let me. I wish not. Who think you're a... Ik wel ga doen. Aan al. Heeft dat echt waar? Kan ik het niet lezen? Hier, S. Dus we gaan niet direct naar hier. Hier. Maar dat is ook in de Old Manor. Allemaal in de Old Manor. Dat was een vaker. Ik heb ook een ruiken. Hier ergens was een vuur. Maar ook alvast naar anders waar, ja. Oh, die veel. Including.
potion base. Potion base. Nee, nu is waar is het die fire? Kom je naartoe? Wat is er eigenlijk een fire? Als ik hem goed doen. Player. Campfire, ja. Zegt me. I can't meditate with a fire out. Light it first. Was het ook een goede potion base? Nope. Why? Oké, ik ga wel dat hier mediteren. Lekker overdag. Dan moet mijn health bar ook lekker vol zijn. I can't meditate with a fire out. Seems I have to light it first. Heb ik ook skill points? Even nakijken. Nee. Oké. Dan ga ik hier op save als hij uitgedaan is met zijn animatie. Ja, save. Ik heb geen zin om die mannen nooit te verslaan. En dan gaan we gewoon kijken of wij zo nu de basis aan kunnen. Geen wonder, ik kom nog weer te reizen bij dat tijd aan. Ik heb letterlijk niks tussen de middag en de zomer gegeten. En gisteren eten jullie zo lekker. Oké, die blablabla hebben we al gehad. En natuurlijk stel ik hem verkeerd. Mobiel. Ik had beter een town hall moeten kijken. Kom op, beweeg, Geralt. Moet ik zware aanval doen? Nee. Ja, nog een. En nog er. Hey, eindelijk. Wat lekkers. Dank je. Oh, I'm gonna save. Because zij was best wel een irritant pain in the ass. Voedsel. Oké. Dus ik moet hier gewoon helemaal naar boven lopen nog. Die dingen. You will die slow.
Hier is gewoon een alchemist ingredient. Dat moet ik weten. You chose salamander! Hier, 1 potion. En natuurlijk ook weer wat vlees. Wat de hel komt er zoveel in één keer? Vast. Echt mijn healing al gebruiken. Heel mijn healing. Wacht, wat heb ik allemaal? Niet 2, hè? Dan al een regenerate. High quality potion base. Kijk, dat had ik nodig. I can't meditate with the fire out. I have to light it first. Swallow. Swallow. Kan ik ook wat van dat maken? Hoe noemt dat alweer? White honey. Heb ik white honey? Maak wel even.
White honey. Okay, so the white honey is... That's this. What else? White honey. Dan die terug naar die aanvalspositie. En nu die. Bench. Dat is het zeker. What the hell? Oké, waar is die? Ik had nog touw. Ja. Swallow gaan gebruiken. Daar heb ik geen zin in. Iets meer. Heb ik wat anders zwaard nodig of zo? Nu is hij genokt. Dat is een big guy. Oké, dus ik moet het human zwaard gebruiken, want... Ja, human, dead human. Ah, knokt die toch gewoon. Waarom doet hij die niet nog out? Die is nog out. Ja, die is ook nog out. Ik wil looten. Ik wil looten. Ik wil niet looten. What manner of beasts are they? The result of Salamandra's genetic experiments. I came as quickly as I could.
It's appreciated. Witcher! The old manor is Salamandra's main base. The front gate's of little use, but there's another way in. An old well goes straight down into the cave. Wait, I must do Wait, something first. I must do something first. Gelijk even een uurtje mediteren voor held en loot. I have no... I can't meditate with a fire out. Seems I have to light it first. Dat is niks zoals... Weet je, we gaan het opwagen. Witcher! The old... The front... Lead... Het funny part, dit moest een rok zijn voor de koning. Ik ga wel misschien één buikje doen op later ik zie zelf niet staan. Dus. Wel handig om te weten dat ik het met mensen zwaarden moet knallen. Niet handig om te weten is dat het al half is. Half 7 is officieel even etenstijd. Oh, mutant. Damn! There's more. Inside the cave. Go straight until you find a small passage. You're not coming? Squeeze through. Into the old manor's catacombs. Then, you're on your own. What about you? We'll wait here. See you. Oh. Ik heb geen kaart. Wel hoe is dit? Oké, maar voordat ik daar naartoe ga, gaat dat toch voor volgende keer zijn, maar waarschijnlijk voor volgende week. Het gaat zo best lukken ons hier, denk ik. Save. Dus ik ga hier saven, zekerheid moet saven. En dan gaan we blijf stilstaan kijken. Is er iemand die kan live... Nope. Oké, dan ga ik gewoon afsluiten. Dan gaan we gewoon afsluiten. En dan ga ik jullie gewoon volgende week waarschijnlijk weer. Got een message. Nieuw item in mijn inventory. Oh, oké. Dus ik ga even afsluiten. En iedereen een hele fijne avond wensen. En vergeet niet, vanaf vandaag is ook de Love is in the Air en World of Warcraft. Dus allemaal farmen voor die zo leuke Rocket Mount. Die veel te weinig dropkans heeft. Dus
good luck en fijne avond.